Ya tabi bala mayuh kitai betemu baru ke sekali tu ba tusun ti ke 11 cerita RR tu Rumah Enggau Rimong. Kitai udah ninga ka tudah Rimong tu nyu ditaban ka orang ke empu berau ba langkau umai ke dipanduk iya laban orang nya tadi nyu madah ka iya tu ngereja pengawa ke salah nya alai iya nya. Dambi orang nya ke ulun laban kira ke iya nya tadi enchuri. Nya ku iya taja ku orang sekayu rumah nya tadi bisi nagang iya madah ka pengawa nya terlalu kasar tang iya madah nama kitai enda minta enda nanya kitai enchuri kitai sigi kena jamah ukum pia ku iya nyadi orang tuai tu tadi iya lalu ngambi rimong nya ku ke ulun iya. Nya ku nya. Aa pagi siti enda betangguh agi ditudah Rimong lalu dasuh orang nya tadi meri babi makai. Iya mega nengkani manuk, iya mega nengkari nengkani nama nya nengkani udok berapi nyauk lalu enggau semua pengawa bukai dikereja iya dasuh orang. Tak ni ko orang nya nyebut. Tengau rinsa enggau pemerinsa meh tudah rimong ke bekereja ke orang nya tadi. Tulang ga agi lemi laban ne iya nya lalu bedau tepulai manah isi iya nya tadi. Ti baka tu mati meh nyawa tu gaga pura nyadi ulun ku kali tu pia ku iya merinsa meh aku tu teka ngiga menti enda temu penunga enggau pendiau alai diau pia ku serebana tudah rimu weh. Jari ka pekerja ai mata labuh bekerinyui semuti enda rerauh nyabak. Nyepi diri nya tadi bangan udu bendar dep perinsa orang nyu nyadi ulun bansa nya. Dia Rimong lalu berunding deka rari ninggal ke rumah nya. Nya alai malam siti kurang nyudah tinduk magang dia deh tudah iya nya tadi. Enggai kiruh lama ngadu ku utai enggai kurang ke empu bilik nya nyu nemu. Iya semina ngutun gari iya empu aja, ambi iya basung japai iya duku, pegai iya sangkuh, iya perlu mupuk. Iya enda mai beras laban ne enda ulih tama ke bilik. Baka ke dulu ari nya mega, rimung ke rari malam nya tadi endang tak ngelaban petang. Berari enda nemu bagi menua dituju. Tak nesat kediri nitih ke singkang abi kaki. Iya pan nadai mai api dikena betenggau. Lelak ngetu ga iya enda lama. Udah nya angkat baru iya bejalai jauh pejuh ke dalam kampung. Hii. Sekumbang kedua tiga hari diau ba rumah orang nya tadi ke alai iya nyadi ulun orang dia Rimong tu. Bisi ke sempat betanya ngagai orang ke manah enggau iya nanya ke dini endur pendiau sida Ranggau. Iya ke nanya nya tadi baka ke dulu mega enda tak terus tang ngena jalai banding aja. Aaa orang dia madah kediri nya nadai kala ninga orang ke benama Rangau tauka indu ke benama Menti. Nya deh ngasuh Rimong tu tadi nya balat agi tusah ati berunding ke dini pendiau sida Menti tu. Jauh ga iya asai sepi iya udah bejalai ngejang ke rumah sida. Bejalai ga sida. Nya tadi tang ba menti tu alu enda temu. Nya alai ari nya Rimong sigi amat belaba ka sida menti tu endang diau di menua kantu. Pengerari iya ari rumah orang nya tadi iya perlu nguyang. ke pejalai diri nuju menua munsuh. Nyangka icha ke iya tadi tetemu ke indu ke digiga iya nya ke benema menti ke endang dasuh niang indai iya jadi enggau iya nitih ke semaya seduai iya indai menti lebuh agi ngandung menya. Nyadi penusah ari muang ka sekali tu lebih agi tusah ari ke ngelama tu iya nya tadi. Kebuah pia laban iya nadai mai utai dempa sekali-kali. Semina beridup ba upa ba kantuk kayu ai enggau utai sengapa dalam babas. Au nyau bebulan-bulan ditudah tuai tu tadi bejalai dalam kampung nadai utai uhh dipakai nuju menua munsuh. Nyadi pagi siti dia iya lalu bejalai belubah-lubah nyangka icha nya tadi bisi betemu enggau jelu. Tauka tak barang utai mih aku ati iya dian dah dikena iya ngering kisi. Tai ke tau dempa mih anang nemu kitai ti jelu nya ti ulih bunuh iya. Ka depa dempa iya kini au tang tai bukai baka ni dah. Ukai berapa kali kitai udah ninga dalam cherita tu rimong tu bangat udu endar merinsa dalam babas. Nyadi ke sekali tu nyu kedua kali iya lebuh iya ke rari sekali tu tadi iya enda ulih enchuri beras ba bilik orang ke ngulun iya tadi. Engka nya laban iya ke tinduk deruai utai da bilik da kunchi orang manggang. Nyau bebulan-bulan tudah rimong tu tadi bejalai dalam kampung nadai utai da pakai nuju menua munsuh. Nyadi pagi siti dia iya bejalai belubah-lubah. Nyangka icha ke bisi betemu enggau jelu dikena ngering kisi. Tang deh enda mukai mukai lebuh iya datai ba kayu sekayu ke besai bendar tadi dia deh rimong terlalu deh tegah jelu beruang. Tau ke nya jelu makup jugam tu eh. Nya pan jugam tu tadi bisi anak. Iya balat narit kenyit sereta abis ati. Jelu nama nya tadi beruang nya tadi pan lalu ngagai iya. Nama da meda beruang nya tak bebendar ngagai dia deh tudah rimong perlu rari mega. Rari enda bapai enda bindai. Pala dulu pala sungkur kaki dulu kaki asur tudah rimong tu tadi. Beruang ke ngagai iya nya tadi tenyo ruak-ruak bunyi iya deh ari belakang. Tulang tudah rimong ku jerita nya nyuda balat endar lembut nyuda entu dapat ngerari kediri agi iya ga kurus enda tegar tang nadai daya mih iya nya digagai jelu jugam nya tadi. Iya enda dapat nyingkang deh kaki iya ku jerita laban bangat kelalu enda dapat tudah tuai nya tadi deh. Nya alai tak lalu melat kediri dari mung tu tadi ke baruh kin pia nya nasit utai nya dia rinjan. Rinjan nyamai alai iya melat kediri. Enti baka beruang nya ngagai iya niki bukit. Tentu udah ari mung tu tadi ulih retak iya. Lalu bebaring meh rimung tu tadi wai nyu enda temu tunga agi. Utai ke rebai iya. Nyu abis teberayan abis tingkil. Sentagai duku nyau putus. Basung ke dema iya pan nyau labuh nadai lekat ba belakang iya agi. Sangkuh enggau duku sama nadai temu agi. Sirat nyau mimit da nyau ka tebuka magang. Nyau ka luput ditudah rimung tu tadi bebelat ari bukit digagai beruang nya. Jelu nya pan ngumba ga ngumba ama ama lalu enda ngetu ngetu ngagai iya. Nyau kepuas iya ke bebelat nya tadi dia diri mung pan lalu labuh ngagai lubang kebung. Udah iya labuh nya baru beruang nya tadi badu agi ngagai iya. Lama bendar Rimong enda ngemansutka diri ari dalam lubang kebung nya tadi. Nganti maya seput iya ke lantang agi. Mata iya semina peli-peli aja. Nyawa nyau rerangap baka ke deka apus seput. Udah seput iya bisi berasai lantang mimit sepi iya. Nya baru Rimong lalu begadai-gadai mansut kediri ari lubang kebung nya tadi. Iya lalu deka nguji ngira keresa iya ke teberayan labuh debai rari ke limo utai nya tadi beruang ngagai iya. Semua utai ke debai iya lenyau meh baga siti nadai meh agi. Nyentuk ke duku tangkin iya ke debai iya nya tadi ba punggung iya pan udah mega lenyau teberayan. Iya lalu mupuk nyidi bekau iya berari. Ngita ngicha ke utai nya te bisi temu. Pama meh ti bisi temu siti dua ku ati Rimong. Tenyo puas gia ngiga nyidi. Bekau iya ke rari nya tadi bebelat ari bukit nyin lalu nadai ga utai nya temu iya. Iya lalu ngiga utai nya endang agi nangi nangi ati iya. Nangi nangi ka beruang nya tadi deh enggai ka beruang nya tayan baru. Nya alai iya enda nyidi jauh semak ngagai pun kayu kan endur iya terubah. Di tegah jelu makup nya tadi. Iya semina merening ari jauh tang keresa iya lalu enda dipeda. Iya enggai ngansak semak ngagai pun kayu nya enggai ke betemu enggau beruang nya baru. Enda lang aku legi ku kai iya baru. Pia deka runding rimong tu. Bejaku dalam ati iya. Aaa rimong pan nyunggai kiruh agi ke ngiga utai iya ke lenyau teberayan iya tadi lebih agi baka duku iya sangkuh iya ma iya. Iya perlu majak ka pejalai diri enggau jari puang jari sepuluh bejalai nuju menua kantu. Nyau nyabak meh tudah rimong dia tadi weh berunding kediri nya. Bangat merinsa amat bansa nya. Nadai duku, nadai sumpit, nadai terabai. Tang nadai utai semua tak tubuh murus iya nya tadi. Sirat deh nya deka teberayan ari punggung debai iya bebaring terap tetingkap rari ke jugam nya tadi. Ka iya makai utai nadai duku. Dikena iya ngulih. Deka iya munuh jelu tauka ngulihka burung nadai ga sumpit. Deka iya munuh jelu semua utai nya tadi tak dipeda pia aja meh iya. Tang semina beridup ba kantuk daun kayu enggau ai amat meh tudah rimung nya tadi ngeringka nyawa iya ngeringka tulang iya. Tulang makin lama. Makin lembut selembut. Tubuh makin lama makin kurus kurus. Semina kulit iya aja agi ngelamun tulang. Mata iya nyau ngeru. Aa nyepi diri iya tadi pangan udu endar merinsa asai nya. Rimong pun lalu bejalai nuju siti bukit iya ka besai sereta tinggi dipeda iya ari nya tadi. Kebuah iya deka nuju lalu niki bukit nya laban deka ninjau rampa menua. Nyangka icha ke bisi tepeda ke menua orang enda jauh ari endur nya. Alai iya tau ngidup kediri ngenduh kediri pia ku ati iya. Ba iya kurun orang ka meh. Asal meh nyawa tu idup enda asai tu. Pia deku serebana tudah rimong. Nama data lalu mupuk meh tudah tuai tu tadi. Bejalai ama tebimbing ama tepipi ama teduduk nuju bukit nya. Bejalai ngetu bejalai ngetu ke tudah rimong tadi bukit nya makin lama makin tinggi lalu mar semar betiki iya. Tulang ga lembut perut ga lapar nya begeriuk. Bejalai iya nya tadi nyunda dapat betungkat enggau patung bepaut urat kayu anak raras ke semak iya dia. Taja baka nya iya enda nyurut kediri. Majak kenu iya nya tadi ke pejalai diri naka ke ulih. Hari pagi iya niki bukit nya. Bepaut sebelah urat majak ka pejalai diri naka ke ulih. Hari pagi iya niki bukit nya tadi nyau silau hari baru iya nya manggai ba tinting besai. Datai ba tinting nya dia iya lalu enda pindah diri agi iya nya tadi ku jerita udah kelalu lelak. Nyum lepi merimong tu tadi dia alui inah ne baka gari utai ke enda diguna agi. Enda ulih nginsit meh tudah tuai ne tadi ngena ulih mindah. Dia meh rimong tu lalu tetingkap teterap. Mata iya nyau enda ulih menchelak, jari enda ulih engkebut. Semina utai ke agi meruan nya seput ida agi bedau nasit agi ulih seput. Rang deh nyau asai ke tekanchin. Mati ku tu bansa tu deh apai enda aku tu ulih betemu enggau nuan deh menti. Laban nuan ngiga aku lalu enda temu-temu. Keran ukai enda keran aku tu ngiga nuan. Nyentuk aku tu merinsa mensena asai tu. Tu dinyo baka pemedis enggau perinsa aku deh. Tang nuan lena temu penunga nadai temu pendiau ti baka tu. Ka pena parai meh ku tu menti ambai laban tua enda ulih begulai idup sekunsi. Mati meh ku tu menti sulu ati asa ngapa ngumbai diri ulih begulai tinduk enggau nuan diretuk papan dandi bebungkur enggau bejur bali menyeti. Bepayuk rusuk bepegai jari nemu ke semaya ngemua sekati. Tapi taja enda bula mungkir ke janji ke bekunsi sama parai. Pihak diaku jaku sebana rimung agi ulih nyebut jaku nya pia. Iya anang nemu diri enda ulih agi mindah ari endur iya ke. Bejaku nya tadi ke alai iya nya ngaku diri parai. Iya uhh ngetu ditu dulu ba tusun iya ke sekali tu iya nya tusun ke 11 kita ninga ke cherita R enggau R tu Rumah Enggau Rimong tu. Baka ni enda meh tudah rimong tu udah tu ulih enda iya nya ngidup ke seput iya. Iya nya udah manggai di tuchung bukit. Enda nemu meh kitai ok. Kitai nganti ba tusun ti ke 12 ninga ke aku jual agi. Mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tampa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini indah lalu tulu sengalang burung ngebuk betuchung langit mingkai. Pengingat tuai cherita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita. Rita.